Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título di nos meditashon pa awe ta Tempestat Fuerte. Manera a sosodé ku e disipelnan den e barku ora ku un tempestat fuerte a lanta, asina sa sosodé ku nos tambe. Manera Hesus a keda trankil drumí den e barku ora ku e tempestat a lanta, asina Hesus sa keda trankil drumí ora ku tempestat fuerte ataká nos. Awe Dios ke pa bo meditá den Mateo ocho versíkulo 24, I mira, a lanta un tempestat pisá riba laman, asina ku e olanan tabata tapa e boto, ma e mes tabata na soño. Apresiado amigu i amiga. No ta pasobra bo ta un kreyente òf un siguidó di Dios, esei ta nifiká ku pruebanan lo no bati na bo porta. No ta pasobra bo ta den e barku ku Hesus, esei ta nifiká ku olanan di problema lo no por lanta den bo bida. E tempestat lo bini, pero bo mester kore bai serka Hesus pa yudansa Pa e por kalma e bientunan duru den bo bida, bo por tin pas meimei di bo problema.